สวัสดีครับ dawqcawq puq ma aqyuif nyir deuq nae lawr, nar maersaev laer aqkaq bae lawr, tsawrshir deuq tsawrshir lawr, daqyan bae ha laer, lavcav taq-awr nae jawr-eu yawqma nar nae daqyan bae ha lawr. Aqnymr nar bafpanq ler ma le, bafpanq ler-eu lawr. Lawqbymr jancav taq nga. Aqyawf mawrdo lawqbymr bae bafpanq-eu gharduq aqdui yanrjanr lar ma lawr de. Teumirnae aqnymr aryaq nar tiqkhaeq teumaer ghae lafkhoer aqyawf bae aqlaiq laer nga-awr taeq paq nar aqdui tiqkhaeq teumaer ni jawq kar-eu lawr de. Aryaq tiq yaq yawhuiq nyiq, yawhuiq yawnyir shiq lawr. Ardanqbae sanqbof yawhuiq nyiq yawnyir shiq heulof-aer aertaq mae. Khoerngae sanqpaq, khoerngae Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer mirtsaq-anr shaqjaev uicuiv tsudov-awr, tsawrhaq mawrkawr taev-eu mae. Khoernar, narmaer lafkhoer daef-eu saflar baw-anr naeq-awr, baw-anr naeq ngae, tsawrhaq khoerghaq yawdaef daeflar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur gaq-aer baw ngae, miqtsaq-eu aryamq jir ngae, mqbyav byavlar-awr yawshaef aqmyanluf byav. Oeqpawf bar-anr kakhof gar-eu tsawrhaq dawqtawvluf le-awq. Khoergar tsawrmyanr kur ngae, ngar khawf jawr-eu ma. Tsawrmyanr kur ngae, ngar khoergar jawr. Tsawrmyanr kur ngae, ngar khoergar jawr. Tsawrmyanr kur ngae, ngar khoergar jawr. Khoergar tsawrmyanr kur ngae, ngar khawf jawr-eu ma. Shir-anr dzanr gar maqle-anr minav-aer aqduimaf heulof-aer ja shaw naeq mawf mir-a lawq-iq. Aqkar nawr aqduimaf gar mirtsaq uqcuf cuf taq-eu heu yur-awr nae, heugar mawrduq-anr ya yur davlar nga-aer lawq-iq. Tiqmir nga laer ngeur nar, gar baq-anr nae janr nar arciv yawshaq nga lawr. Teumirnae, aqkar nawr mirtsaq uqcuf yur nae yurtaq lar-eu deuq, yawsanr khof janr ghaq janr ghaq jir-euq nar, Heugar lavtaq-anr nae jawr-eu saqlaq lor, saqlaq Miqyaer gar mr-eu deuq, aqgeu pawnae lar-euq khawf muiq-ar aerlawq-eq. Ardanqbae-awr nae ya yurtaq nga aerlawq-eq. Teumirnae aqkar nawr gar mirtsaq bawqtsuif ciq-awr nae jawr-eu saqlaq ma yawqha gar paw-anr ciqciv aerpaw laer bi lar dov bi dov laf-awr nae-euq saqlaq deuq yur yur-aer heugar yurtaq jir-euq nar, saqlaq deuq arciv jiv dov ghae-awr nae, nar nyiq deuq tiq deuq nar heugar Kalizaq-euq armur lafkhoer jawr-eu aqyuif aqtsu deuq lawr, คณะกรรมการคริสตจักร gar maeqsaeqlaeq aqkaq jawr deuq laer ya yurtaq ngar-eu deuq nar nyiq maq tiq maq aerlawq-eq. Nar smr maq tiq maq deuq nar, aqyuif aqtsu deuq yurtaq jir-euq nar, aqgar aqpiq aqyawf nae tafler-eu aqyawf-euq zaqmiq zaqyo oeqpaq oeqma aqdeuq aqnyir deuq laer smr maq tiq maq laer ya yur davle ngar-eu gar aerlawq-eq. Nar aqpiq nae tafler deuq yurtaq ghaq jir-euq nar, heugar daqyan lavtaq-anr nae jawr-eu deuq nar, arsaq saq-eu deuq laer ya yurtaq le ngar aerlawq-eq. Nar aqkar nawr gar mirtsaq bawqtsuif pawciq nae jawr ngae, heugar pawnae laer aqyawf tiqpawf taer can can oe-aer-euq yur-awr nae, yurtaq-awr nae laer ya can dov ghae nga aerlawq-eq. Aqkar nawr lof-aer ya janr nga laer aqduimaf lof-aer ja shaw naeq-eu ma aerlawq. Aqduimaf heulof-aer aernaeq taq-euq mae. Mirtsaq khoertav daefluf-eu ngamaf-euq ghawrmawr heu-aq, saeqghawv lof-aer dur-eu mae. Saeqghawv heu tsawv-ir nar, Miqyaer nae ngamaf-euq gharduq mq khoertav tsovtaq-euq nymr jav ma laer siqnya ma. Mqmaq maqbyav yarzir zif-eu nymr khoer-aq, tsawrhaq-euq aqlaf nae tsovtaq-euq maqngeur-a. Ghawrmawr heu-aq lafkhoer ngamaf jawrluf ngae, teuvluf manrluf ma. Mq khoertav jav-eu ngamaf-euq nymr khoer-anr dzawrler mawqdui dui mir-a. Yajawr ler nar, dzawrkhar maqza-eu tsawrhaq pyeuf-eu maqngeur-a. Saeqghawv lof-aer dur-eu ghawrmawr heu-euq lafkhoer ngamaf jawrluf ngae, khabae yawkan pi-awr teuvluf manrluf ma. Ghawrmawr yawoer heu-anr maqlaejae mawf-eu mirnae teuvluf manrluf-eu maqngeur. Daef-eu jeq shir-eu jeq-anr yamyof anrni, ngamaf ghawrmawr yawshuif-anr dmawf mir-a. Khoerlof-aer pyeuflarni, Miqyaer ngamaf-anr lavsav laf-euq mae. Aqkar ngamaf guiqlanq khoer-anr za taef-a laer zaqsiq ni, nymq-mr minav-aer aqyawf Yawsanr Miqyaer bijawr le-euq mae. Baoq huiq-eu Miqyaer, aqdui dawr gaq-eu aqpiq aqyawf-eu heughaq saflar aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer nae yurkhof-eu mirnae, aqduimaf aqyawf-euq ghawrmawr duqkhanq-anr bafpanq lar-eu laer lavtaq-awr nae jawr-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq mirtsaq yapyeuf khof-ir-awr, laecar khawf laecar yapyeuf khof-ir-awr, khaqlaer khawf khaqlaer yapyeuf khof-ir-eu mae. Aerkhawf daef-eu saflar aqpoeq-eu gharduq lawnmr-aq, aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer nae yurkhof ir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-euq baoq nae shirnya-eu ghawrmawr maqshirnya-eu ghawrmawr bipyeuf khoflar-euq mae laer aqdui heulof-aer jan-euq ma. Tiqkawv lof-aer guiqlanq tiqpov sarkar-eu. Mq khoertav yawgor dzawr Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawq uqmir bae ngae nae ngaq ha tsawrhaqzaq bae-awr, mirtsaq saqjaev yur-awr taev-awr nae, ngaq ha tsawrhaqzaq-euq ghawrmawr mawrdo baenaeq laf-eu mae. Ngaq ha tsawrhaqzaq yadaef larni nawq-euq saq ngamaf-euq narmaer-anr baw-anr naeqlaf-awr, ngamaf yadaef lar-euq ma. Khoerlof durni, mirtsaq saqjaev yur-awr taev-eu mirnae, mirtsaq khoertav daef jawr aryamq jir-euq nar, mirtsaq saqjaev-anr jirjov ya coeq khof lof-aer ngamaf yaduq khanqlar-euq ma. Saqlaq Miqyaer gar mr-eu saqlaq lor saqlaq deuq aerlawq-iq, mirtsaq bawqtsuif yur-awr nae yurdav-awr nae laer aqcuiv yajiv dov-aer nga aerlawq-iq.